ima sian Aceh Tenggara manang kota cane. Jadi bulan tu sen Aceh boleh besok kita rapi ta basaton. Saon tadani holokta. Jadi di hamu keluarga besar Sirait nang songoni donga sahutanami keluarga besar Siobing. Jadi isok kami jodjong sa donga sahutata terlumowi mungkin di kecamatan Lau Sigala-gala. Ima hitan arong di Aceh Tenggara. Di namarlasi roha ita de Baltikion ima na bamulibor hamu ima ibotonami sakutata tu keluarga besar Sirait manang na kumori ya ibu tau bahasa Indonesia dah oh ibu terjemah pen bahasa Inggris lagi ibu di jadi ba sonas rapai damar lasi roa dibikion rodo hamis dan donga sahutata na membuat tangiang do dangalani uluk-uluk nami alina membuat tangiang do jala rapi damar tangiang asa totong gabe keluarga sitiro kamu ingot tamu hatan itu hanakani marhite naposona sada dohamu unang gawe dua bolo di mata tiga sada tabasada dua alai bolo di pardonga saripeon sada tabasada tetap do ikut sada dohamu tu doluk sada hamu turuan jada sada dohamu mang tu dia pihamu mangalaka jadi bagi don nami totong mai dongan Tuhan pardonga saripeon muna jadi totong mahamu uduk tu akka sude natumuha Tarlo mo bima di keluarga muna. Jadi omma na yang sunari, anggina mi omma na yang sunari nagabe bapa muna, omak muna. Jadi ikon uduk do hamu tuna dua muna. Nasongoni di keluarga non keluarga sesua munia nang dia ipe hanok kamu manglaka, ba totong do hamu uduk totong su keluarga ni besar ni suami muna. Nasongoni keluarga besar Sirait, unang lubah hamu. Unang ngolan kadang-kadang di tako kita olah di marga do. Alai tetap no ikuti pemuna na marga Sirait do hamu. Jadi itu paling nami tu hamu. Jadi ba selnedo nami selamat madi hamu saya dongan tu ama pardonga saripe muna. Jadi isok kami neng pada saton nai ma tu donga sahutan nami songo tadani holong nami perbuini holong nami ba songo sikat ni ulus mana telaiku ala narong biak kaulau jadi sang gabi ulus gabi sikat ni ulus pa saton nami